Malɛ, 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 malɛ. Malɛ nɛy ti naath, malɛ kɛ thok naath, malɛ kɛ thok nɛy ti naath. Malɛ, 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 malɛ. Malɛ kɛ thok naath, malɛ kɛ thok nɛy ti naath. Malɛ, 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 malɛ. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Thank you. Malɛ, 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 malɛ. Malɛ nɛy ti naath. Malɛ, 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 malɛ. Ci lɔcdä tɛth, tɛ lɔc mi wä kä yɛ. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ɛn däman dun Riet Col la bä raar wen ŋäc yɛn bä. Malɛ mari, kɛ gua̱ri, kɛ dämari, kɛ nyimari. Kä malɛ Nuäär diaal, gua̱th diaal ti yɛn thi̱n yɛn diaal. Ɛn ɛ kɔr nɔlɔ te Nuäär thi̱n ɔ. Mi thiaŋ kä ji̱, mi run waŋ kä ji̱, mi cäŋ dɛɛr kä ji̱, malɛ. Mi ci tɔ̱ɔ̱c bä malɛ. Thank you, thank you. Ci lɔc tɛth. Bɛ raan ni yɛ piny bä. Sorry. Ci yɛn a ŋa̱c i̱ ɣöö ci yɛn a miss. Kä sorry kɛ tin ci happen bä somewhere. Cɛ dee pak ɛ cɛn bä raar bɛ lar a i̱ ɣöö bi̱i̱ bä. Ci bɛ lar thank you wur mi yɔl wä tɔŋ li̱el. Cɛ lɛ tɛt ti cɛ lɛ ŋak gɔlä. Dee jiöni jɛ thank you bä. Kɛ lät ti kɔn wä kɔn thi̱n. Kä kɛn ti kɔn guic kɔn kɛ, kä kɛn ti kɛn bi ti kɔn. Thank you, thank you very much. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bä wä rɛy riɛn kä koth ɛlä music. Di yɛ ner kɛ mal ɛlɔ̱ŋ. Yɛ Nuɛri diaal. Di wä wu tɔŋ li̱e biba. Yɛn dhubat kutu yɛn kɔɔru biba. Riek Machar biba. Nuäär kɛɛliw biba. Ɛn dee biba dee lar kɛ ŋu kä dee tɛ lɔny mi di dee lar kɛ sometime. Cär kɔn kɛ tiek in la gɛl kɛ tiek waŋ tɔc kɛ waŋ car kɛ waŋ dɛɛr kɛ waŋ bor kɛ waŋ yɛn kɛ waŋ mi yɛl kɛ waŋ mi, lakin different kinds mi gɛl kɛ tiek. Min da̱r yɛ dee lar wä today kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä pay in kɛɛliɛn. Ji̱ Nuäärä mɔ mi bi lɛ thiay biɛ lɛ ŋuac go̱l mɔ. Biɛ lar ɛn ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱pdä mi riɛŋ thi̱n. Ciɛ nɛy ti kɔn cɛ dɔ̱r. Kɛ kui̱c kä mi dee kɛ raan ɛ la̱t kärɔɔdɛ. Nɛy ti cɛ dɔ̱r kɛ kui̱c kä mi dee raan ɛ la̱t kärɔɔdɛ. Ti pek raan kɛ riet mi laarɛ. Cärɛ kɛ dhaar i̱ pɛm wi̱rän. Kɛ thilɛ ŋɛt mi la doth la nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw. Ɛ jɛn ëëdan ëë yärä kä Nathir ɛn ɛmɛ mi cie mi ca lät ɛ gal lɔk ɛ walɛ. Duŋ ken yɛ rɔɔdun com. Kɔɔr wun wi̱i̱ a kɔaŋ cor an ley mëëdan i̱ ti yio̱w ti cam yɛn ɛ kɔɔr kɔaŋ cor an ley. Ɛ walɛ dee ko̱r ku tɛɛr ɛ loc naan i̱ wi̱cdiɛn kä Jɔŋley State kɛnɛ Makal. Kä ɣöö ciarä jiäk i̱ di̱t ni ɣöö yiɛt kä da̱a̱m dhieec i̱ ti̱i̱m mi cäkɛ jɔm do̱r cä la thokdä. Ɛ jɛn bi ku la tëkdä mɔ ci tëk nɛɛni da̱ŋ dhieec tin ti jɔɔdu. Kɛn tëk nɛɛni da̱ŋ dhieec tin ti camdu kɛn cuecdu kɛ nhiamdu. Cikɛ ciek i̱ liɛc. Yɛn coth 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 jakni tin te rɛy Nuäärä rɛy ji̱ keny. Ilɛ bär a lar coth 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 jak. Ɛn i̱ ciak nɛɛr ɔ ba̱ny ni di̱t kɔn kɛ dhukni rɛy mɛ ji̱ rothni kɛ ŋuni tin ca käp. Ci ja̱ŋ kɛ nyɔk mi nɛɛn ɛ tɛɛr ɛ lɔkä. Kɛn a i̱ ɣöö in tekɛ kɛɛl. Ci ja̱ŋ kɛ nɛn. Cikɛ bi yiëë mec dee thop kɔn kɛ cieŋ ëëdan ɛ lar ni ɣöö mi wä yɛn thok col nɛn ni nak yɛ. Cuarɛ kä mec jɛ tɔ̱. Cua mec ku tɔ̱ wä dhɔny inɛ. Mëë wa ji̱ ben cuɛ ben lor nyinkɛ. Cuɛ ram ëë wä mec nyoth cuɛ wä ben ŋot. Mec jɛ kɔn ni ri̱i̱c nhial cɛ bi dueer i̱ lɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ 67 inan cɔal rɔ ba in te ma thuk lɔk ŋuan. Ɛ jɛn ma jɛ tɛr jiar man ko̱r ni wal näk riath nhial kɛ yɛ thilɛ riath nhial dui̱r. Ɛn i̱ cɛ nɛn pan cɛ kap piny. So jɛn Ciɛ mɛ cikɛ bi ja̱l a kath kath ni ɛn täämɛ Uganda cɛ ŋa̱c ɣöö jɛ te problem kɛ ɣöö dee kiɛ ro̱ŋkɛ. Ɛ ready base kä kɛ kɛn ji̱ a ji̱. Kä dhuk nan te rɛy thurbiɛl ala dhuk ɛ ku yɛl ŋa̱c kɛ SPLA mi te ma thur raar ɛ kɔn mi lɛ dee ka maar ciɛ dee ya wun kä. Ɛn cia nɛn dee bap ni ca dee lar kɛ bi tɛɛni ɛn ni kɛn ya nɛn kä yuay. Dee jiök ni yɛ Nuer viva. Power is come back. Nuer viva, power is come back. Cuarɛ wut tɔŋ liee dholi lɔɔkä dholi gan bal. Kɛnɛ dholi gön kä cieŋ jaak kɛ mor. Wuni cuarɛ wut tɔŋ liee cuarɛ nyɔk puɔli. Ciɛ puɔli mëëdan ëë ca puɔl ji̱ Nathir. Mä jɛ kɔn thilɛ mä mac ji̱ dɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ thilɛ mac ji̱ dɔ̱ŋ ji̱ duɔth ɛ Kiir. Mä ken yɛn ɛ ɣaar ɛn täämɛ thilɛ jɛ ma fi. Mac mi ci duɔth ɛ Kiir mä ken yɛn ɛ ɣaar ɛn täämɛ thilɛ. Cuarɛ lɛ nyuur te kɔn kɛ plan pul. Ci Kuoth kɔn ka̱m buɔ̱m. Banɛ ja̱k joc. Burɛ mɔ kuanɛ jɛ lɛ dhi̱th thɔɔy te walɛ. Puɔ̱ny Buɔɔr kɛ ɣöö Burɛ jɛ ni nä kɔn. Wut mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ Jok kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Makuei Lueth ɛ kɛn nɛy ri nä kɔn. Ɛ kɛn nɛy lar ɛ Nuääri bok ɛ riɛth nhiali. Ɛ kɛn nɛy lar ɛ mi ti di̱t naŋ ɛ wi̱c Nuääri bakɛ wä bok kɛ bakɛ näk. Kɛn nɛy lar ɛ ba Riɛk Macar ba yiɛn kɛn gaat kɔn te rɛc ɔ. Yɛ min te Duɔ̱ɔ̱p Lam, yɛ min te Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, yɛ min te Gatwec, yɛ min te ŋa, kɛn diaal ŋa̱t diaal yiɛn kɛ kɛn, kɛn yiɛn kɛ tɔ. Ɛ plan Buɔɔr min dan. Buɔɔr dee yɛn a päl ni. Ɛ ŋuɛn a päl wät kä päl Buɔɔr. Riɛk Ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c. Riɛk lɛ raan a lät kä rɔadɛ. Riɛk ɛmɛ mɛ ci lät kä yɛ mɛ yɛn ɛ wur ɛmɛ la cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ mɛ jɛn i̱ go̱o̱dɛ ɛŋɛ. Dak Kueth. Wur ɛ biɛ lar yɛn. Wur in di biɛ lar yɛn yɛn ɛ Dak Kueth. Bia lar ɛ cäŋ wä raan lar ɛ cɛ li̱w bɛ lar mëë cä lar i̱ lɔɔkä cä dui̱r. Rɛy lɔɔkä ni ciɛ nɛn. Dan. Dan. Kɛn mec diaal tëë kɔn tëë ŋääth yɛn kɛ bi nɛy Nuääri näk kɛ. Ɛn cikɛ nɛn kut ni gaa lɔɔkä jɔɔr yɛn. IO kɛnɛ White Army. Please. Gat Gatluak. Min dee la̱ri. Dak Kueth. Ɛŋu kuël riŋ a jɔwä kä mëë jɛn i̱ bɛ lɔw bɛ kɛ wä mään ni thɔɔr in Kuoth jɔ̱ny ni kɛ thɔɔr gɔri. Kuël riŋ ni dään. Mɛ put ɛmɔ ɣɔk riŋ a jɛ rɔ ci ɣɔk lɔɔkä ti la ka̱m kɛ jɛ i̱ gök. Bi lɔw kä luɔ̱c ni jɔk. Bakɛ luɔ̱c ni jɔk. Ciɛ dee kac i̱ bar rɔk kɛ kuël riŋ ni riŋ ɛ ja̱a̱ni kiɛ riŋ kä Bentiu kiɛ riŋ kä Barkadhal kiɛ riŋ kä Jubɛ. Yɛn dhuli dhɔaar Dak Kueth. Ɛn cär mi yɛn cieŋ päl Kiir or something like that. Cuarɛ Dak Kueth cuarɛ kɛ ja̱a̱n naŋ ɛ kɛn ɛ gaat tɔ luɔ̱c kɛ jɔk kɛ cɛ naŋ rɛ ja̱a̱ni. Luɔ̱c kɛ jɔk bia bɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ci gaat ja̱a̱ni a wen ɛ puɔ̱nydɛ. Kömi ɛ jek i̱ ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ gaat tɔ gaat ɣɔ̱kun thil yɛn ŋa kämɛ. Dee ɣɔ̱k jekni. Dee ɣɔ̱k jek rɛy ŋo ma kä ɣɔ̱kun cuarɛ kɛ ja̱a̱n naŋ ɛ ja̱a̱ni kɛn gaat tɔ luɔ̱c kɛ jɔk kɛ gaat lɔɔkä kä ɣɔ̱k lɔɔkä. Bikɛ ben nyuur kɛ manikiɛn kɛ kɛ bi kɛn kɛ cam puɔ̱nydɛ a wä. Thil mi go̱o̱r kɔn kɛ jɛ. Cuarɛ kɛ ja̱a̱n naŋ kɛ cor kɛ kiɛ Nyarweŋ kiɛ wi̱nɛ, no, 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 kiɛ Jubɛ. Luɔ̱cɛ kɛ jɔk. Gaat lɔɔkä kɛn ɣɔ̱k lɔɔkä luɔ̱cɛ kɛ jɔk. Bia kɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r kɛ män lɔɔkä bia ben nyuɔ̱ɔ̱r kɛ manikiɛn. Bɛ bakɛ luɔc ni ɛ luaadɛ mëë tëë thi̱n kä Yuay. Bi wä nyuur bikɛ nyinkiɛn cam thi̱n puɔ̱ny da̱k a bä rɔɔdɛ wä banɛ wä jek kɛ puɔ̱ny ni jɛn kɛ rɔɔdɛ thil gat. Ɛ jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ cieŋ gua̱a̱r. Cuarɛ dak moc kɛ baŋ. A bɛ ɣɔ̱kun bɛ kɛ naŋ raar kueekɛ lɛ wä cam rɛy ja̱a̱ni. No, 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 no. Ni ɛ ji̱n kuäär ɛmɔ mɛ tɛɛr ko̱r kä Yuay ɔ mi ci liŋ ɛ gua̱a̱dɛ. Mi thia̱k ɛ tëëk a yot cop ni ɛ lɛɛr no̱o̱ni gaat ɛ tɔ̱ kɛnɛ män ɛ tɔ̱ kɛ ɣɔ̱k no̱o̱ni kɛ. Bakɛ bɛ luɔc jɔk. Bakɛ bɛ luɔc ni dhɔrɛ. Män kɛ kɛn gaat kɛ ɣɔ̱k kɛ ba mɛ loc ni dhɔr yɛ bikɛ ben nyuur thi̱n. Banɛ ɣɔn kɛ da̱k. Thɔr go̱r tëë jɛn ni bɛ lɔw juɔc thi̱n banɛ ɣɔn kɛ jɛ mi ba juɔc ni yɛ rɛy pa̱a̱m. A bɛ wä riaw thi̱n thɔŋ rɛy jäpɛ kä bɛ wä riaw thi̱n. Kiɛ kä Jubɛ. Cuarɛ da̱k kueth cuarɛ moc baŋ a ɣɔ̱k tɔ yɛ naŋ cikɛ ɣɔ̱kɛ. Gua̱n kacä gulɛ na ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ tuac jälɛ baŋ thilɛ Kuoth mi gul tɔ puɔ̱nyni. Gula gua̱n kacä ya̱ki. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɛmɔ yɛlɔw mɛn ji̱n Wutɔŋ Liɛp bä kuäär dee lar i̱ ɛn ji̱n cu da̱k kueth cuɛ ya bɛ ja̱a̱ŋ wä ja til kɛ ɣɔ̱k lɔɔkä kɛnɛ män lɔɔkä kɛ gaat lɔɔkä. Kɛ run ku gal wee luny jɔk bɛ wee luny jɔk cɛ wä yic thil mi cɛ wä ŋa̱c ɛ thɔŋ. No, cuarɛ dhɔl lɔɔkä ja naŋ raar da̱k kueth a wä ni puɔ̱ny jɛn rɔɔdɛ. Banɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r ba kɔn nyan kiɛ bɛ kɔn jek. Luɔcɛ ka lɔɔkä tɔ̱ jɔk kä bä. A wä kɛ puɔ̱nydɛ duŋdɛ kɔn kɛnɛ tuac inan biɛ wee biak nyɔk nin puɔ̱nydɛ bä kɛ loc ni dɔɔr bä kɛ yak. Bɛ jäli kɛ puɔ̱nydɛ thilɛ ŋa̱t. Thilɛ tuac inɛ puɔ̱nydɛ. So jɛn raan dee lar yɛn wä. Mi rɛwdɛ wuni mi tɛɛr kɛn ko̱r. Lɛ kɛn te plan A, plan B, plan C, plan D, plan E. Dhieec iti. Ci kɛn nyɛn kɛn diaal. Bor. Cuanɛ pɛl. A jɛn kula tiek danɔ Bor puɔ̱nydɛ Bor mi ku kɔn a dek. Ku kɔn gat ga̱a̱c ku joc thi̱n. Bi rɔ wu bar kɛn ja̱a̱ŋ ku wä Jubɛ. Kä ku wä rɛy pämni ba wä näk nyam nyamni rɛy pämni. Kɛ yiëë tekɛ tɛr in lual kɛnɛ nyam nyamni. Cuanɛ kɛ päl. Cuanɛ päl in Bor. Filath a yot. A yot gat naan cɛ nɛn in ci ji̱ dee bi raar nɛnɛ mi lat wä nɛnɛ walay. Ikɔn ban nyi ikɔn ka wer ban nyi kɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ lon ɣöö kɛ gaat bal. Lip nɛy dee wec. Ja weni. Ɛn kumɛ ɣa̱c ɣöö mi dhɔl yɛn ɛ mi riɛl lip dee wec mi ŋäc ŋɔak. Gɔaa ni ɣöö ba naŋ ni ji̱ lɛɛr, please. Mi wa naŋ ni ji̱ lɛɛr is good. But mi wi̱i̱ kɛ lip rɛy rɛɛk. Ka yot thil tëk ci tëk bi met ci bi tuɔɔk. Min ci gat a yot bä ca ruac di bi liŋ bä. Ɛn kuɛ ŋäcni kä ruac jɛ cäŋ yɛ ca lat kä yuay. I̱ ciɛ päl keer, ciɛ päl keer, i̱ ciɛ päl keer gat yɛ ŋuäŋ jani a wan tɛmɛ ca luat. Ca käp ni jɛ tëk a jɛn gat yɛ ku di̱i̱l ɛ ben ki̱i̱th nhiamdɛ jɛn ci käp ni puɔ̱nydɔ. Cu ka̱cni cukɛ kääc kä waat kä ŋa̱t kä a yot. I̱ thiee ji̱ a yot i̱ ben nyieny kɛ a yot. I̱ kɛnɛ lɔw ni jälɛ kɛɛl kac yɛ ciɛ thɔk. Bakɛ käp kɛn dɛɛku. Lakin tomorrow ba ji̱ käp kɛ ciɛ min ca gua̱n di̱i̱t naan wut nyar wɛŋ ca käp mëë ŋuäŋ cieŋ ëë la kɔlɛ jɛnɛ, la kɔlɛ jɛnɛ, la kɔlɛ jɛnɛ, la kɔlɛ jɛnɛ. La ni wee ciɛ päl keri ti jiɛc i̱ bur mum bum min di̱i̱t wä la i̱ bɛ yiëth kɛ yɛ cia bi nyɔk. Täämɛ tëëri ɛn i̱ thurbiɛl kɛ duɔth cuŋä. Bor cäär Lɔw Nuäär, Lɔw nyäär Lɔw Nuäär, Bor cäär. Please. Cia mi ŋuäni jɛn cia la lo̱ŋ. Ɛn bä tɛth lɔaacdä bä lat män a i̱ ɣöö ti la nin kɛ ruac kä but kɛ ruac. Ɛ cäŋ kan ciötdu cäŋ kan cop wä yɔɔ. Bä yɛ bap yɛn diaal män a i̱ ɣöö ti la nin kɛ ruac kä but kɛ ruac. Nya Bor cäär. Di jiö thank you today. Mɛrɛ Kuɔl. Di jiö thank you. Kin Woro, thank you. Nyama Gaŋunär, thank you. Nyɛ Luamun Kiɛɛr, thank you. Yɛn diaal ma ram ma kan ciöt copɔ. Nyɛ Kɔŋ ma Kuɛc. Dee jiök. Dee jiök mal gar. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɛ kä jɛn ɛ tuɔk kɔn kä Nathɛr ɛ wee dee lat. Ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ walɛ. Ɛ ji̱ dhɔaaran kä jɛn i̱ kɛn ɛ tok ni cieŋ i̱ kɛ wat. Ɛ wee com kɔn a i̱ kɔn ca lɛl la nɛy ti jiɛk dee la duer. Cäŋ mi lɛ tha̱a̱ŋ a bä bä raal ɛ wee kueth kɛn a. Ɛŋu dee nyuɔ̱ɔ̱n ŋi̱ Nuäärä mɔ kä Nuäärä ŋäc kɛn ko̱r, ŋäc kɛn duec mac, ŋäc kɛn ruac, ŋäc kɛn gɔ̱a̱r. Ɛŋu dee ja̱ŋ a joc Nuäärä mɔ bɛ Nuääri bɛ kɛ lɛl la can rɛy wecdiɛn. Kuɛ Nuääri kuɛ kɛ lɛ tɔcɛ. Why? Ruac jɛl yɛn a lat dee jɛ ɛn mɛ kä jɛn ɛ ji̱ tuɔɔk cieŋ ɛ da̱ŋ kä Nathir. Biɛ ben yär nɛ kɔn tëë lar ɛ mi ca käm ɣa̱c ɣöö. Mi wä kuäär ɣa̱c ɣöö ben ni nakä jɛ. Te mi ca käm rɛy lɔɔkä walɛ te duŋ ɣa̱c ɣöö latkɛ. Tëëkɛ duŋ ɣa̱c ɣöö mi latkɛ. Latkɛ ni ɣöö Lɔw family. Lɔw family. Jɛ latkɛ ɣöö. Kä jɛn kual däk kɛn wi̱i̱ diaal rɛy lɔɔkä tämɛ lun ɣöö ci mäciɛn bɛ baaŋ thil ran. Bi lɛ kuɛ̈ɛ̈n ni geerkiɛn. A dee jiök yɛ nyiri IO. Viva, viva, viva women IO. Viva. Thank you very much. Ɛ dee cu lar yɛ malɛ kɛ ɣöö lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ thilɛ yɛn ka lat walɛ rɛy lɔɔkä ci kɔn ɛ clean. Kɔn ɛ clean. Ci kɔn ɛ clean mɛni ji̱n ciek a i̱ ɣöö mɔ mɛ te kä Africa, mɛ te rul buny ɔ, mɛ te kä Sudan ɔ, mɛ te kä Egypt ɔ, mɛ te ni ɔ, te kä Europe ɔ, yɛn diaal, viva. Thank you very much. Nyakim Jack, you are a warrior too. Sorry. Kɛ yɛn mäni gɔw. Mäni ji̱n Yom Diŋ Biɛl. Yɛn mäni gɔw. Ti ci pay ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuäärä, kä ti ci pay ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca dhɔran ca dee däk. Dee jiök viva, viva. Doctor Machar viva. Wut Tɔŋ Liee. Viva. Yɛn ɛ dhubat wun tɛɛr kur, viva. Thank you very much. Ci lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Nya thiɛp ni col, viva. Ci lɔcɛ tɛth. Thank you very much. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛn ɔmɔ ci tuɔɔkɔ. Kä bɛ tuɔɔk bä bɛ rɔ nyɔk tuɔɔkɔ Nathir. Kä bɛ rɔ nyɔk tuɔɔkɔ Bentiu. Like this. Bi kɔn ɛ jo̱o̱ny ni kɛ raar bi mi kiɛn duɔth mäni mɔ banɛ cop kä Jubä. Ku la Central. Ɛ jɛn ŋɔ ci lɔcdan cɛ nyuɔ̱n bi nyɔk tɛ̈ɛ̈ni wäni kɔn kɛ wä, wäni kɔn kɛ wä, wäni kɔn kɛ wä, wäni kɔn kɛ wä mäni mɔ canɛ ji̱k ni puɔ̱ny ni ɛn Kiir Mayardit. Thɛrɛm luny jɔk. Dee jiök thank you, thank you. Ɛn ci lɔcdä tɛth yɛn ji̱ IO kɛ min cia lat. Kä Lɔw Nuäär ci lɔcdä tɛth kɛ min cia lat. Miss Nyandɔw, thank you very much. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Kinyɛ Jeny, lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Kɛ yɛn wuɔr ro̱o̱ni kä IO, yɛn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti ruac ɛ buɔ̱m. James Cuɔl, malɛ, malɛ. Kɔn diaal, kɔn diaal bä kɔn kɛɛl. Wut in lɔ ruac cɔl ni kɔn diaal kɛɛl. Kɛ Mister Dijango Cuɔl Wäl, ji̱n wuɔr mi thuɔ̱k thuɔ̱k, ci luc jɔk, ci rɛ gɛ rɛt col. Mi ci Riek Machar, mi ci nyin kɛ pel, a i̱ ɣöö mi yɛ pel, cɛn pel kɛɛl. I know your mind. Jɛ jiök thank you. IO viva, viva. Thank you. Kɔn banɛ rɔ com kä banɛ rɔ moc ca ja̱a̱ kɛ tin kɔn lät kɔn kɛ lät ɛ ciɛ kui̱c kɔn rɔ kä ŋi̱c kɔn rɔ. Anybody. Lakin cam jɛ jɛ jäl kɛ gek ɔ. Mɛ jɛ ni mi lät Nuääri mi jɛ mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɛŋu banɛ lat kɛ yɔ kä bɛ ku guɛc ni kɔn lɛɛr. In kuäär aŋap ɛmɛ lotdɛ. In kuäär ruac ni jɛn ɛmɛ lotdɛ. Thil ram bi lɔ wä thi̱n. So ɛ jɛn ɛmɔ ɛn ci lɔc tɛth yɛn diaal. Yɛn ɛ kɔn ti la Nuääri dee jiök viva. Ti la ruac. Ci lɔc tɛth yɛ. Mister Nyandɔw ci kui̱du ciɛ lät. Thank you very much. You are the good woman. La bi raar bɛ te ciɛ thuɔ̱k bi raar bɛ la thuɔ̱k. So duŋ kä ɣöö bɛ dhil dakä wec ciɛ lät ni kɛ gua̱a̱dɛ. Mɛ thaani kɛ cik lät dee jiök thank you very much. Ji̱n dhol ni tɔt naan in tekä mi tekä China. Please. Lut min lätdi. Dee ni jiök thank you kɛ ti la latdi. Ci lɔc tɛth ji̱ thank you. Mɛ ji̱n Galil wä dee jiök thank you. Kɔn diaal, kɔn diaal kɛɛl. Yɛn diaal ji̱ wi̱i̱dun diaal kä Australia dee jiök ɣän ɣän ɛnɛ viva, viva, viva. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛnɛ mɛ mi ca latdɛ. Thank you very much. The point ɛn cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Cɛ min cä lar yɛ cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mɔ bä pɛk ɛ ciɛk ɛ guamɔ. Kɛ jiök ni IO. Thank you very much. Kɛ min cia lat wu tɔŋ liɛ. Keep going. Keep going. Bor bari ɛ piny tawali. Kɛ mɔ lɔkä bari ɛ piny kɛ mɔ lɔkä tawali. Let go to mountain. Ba riwdiɛn ba kɛ wä nak kɔn ni nyam nyam ni kɛ ɣöö cik rɔ nyir kɛ nyam nyam ni wi̱ni. Wanɛ ɛ jɛn mɔ jɛn di lar yɛ. Viva, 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 viva. Thank you. Kɔn diaal, have a new year. Have a new year. Thank you very much. Kɛ min gɔaa ca lar i̱ lɔɔkä kɛɛliw. Thank you very much. Wut jäŋä kɛnɛ yokɛ nɛ. Mec ti kɔn tin ca nööŋ ti ca käp ɛ wa̱a̱t kɛn mi ti ca käp kä yuay walɛ. Ɛ kɛn mec tin kulɛ ŋäth. Lakin kɛ ɣöö canɛ kɛ käp thilɛ riey nhial bi yɛn nɛn bɛ ŋuɔk. Kɛ ɣöö ci Uganda yɛ bi nhɔk la riey nhial nööŋ ɛ ba bɛ näk. Kulɛ ben nhɔk ni ɣöö bɛ näk ni na bɛ rɔ ri̱t ɛ free. Kɛ ɣöö pay lɛt ni kɔn ŋi̱i̱c kɛ yio̱w. Bia nɛn ɛ täämɛ lun ɣöö Kiir cɛ ku thuŋ nɛɛni waŋdɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ɣöön riey nhial camɛ wec. Kɛ 20 years la ɣöö wec mi tekɛ daap kä tekɛ liɛth. Kä te everything. A yäŋ ɛ helicopter kɛnɛ kɔk yuuth ni nyin UN. Kɛn kuël a yuuth nɔ. Cakɛ tuut jiök mi lual wec. Mi thar cɔw mi lɛ kum a lɛ cɔw. Ciɛ wut mi cɔw. A yɛn diaal yɛn i̱ te gua̱nh diaal tɔ bɛ ji̱ keny. Kui̱dun ɛmɛ bia secure away. Wän ɛ thar Makal bia guic jɛn ɛmɔ kɛɛliw bia secure kɛ ma dee ben nɔ kɛn ma dee te ri kɛ ɣöö ŋɔɔk cikɛ gɔn already. Ci wä jɔk ci ɛn ɣä ma luth. Ci bi luny jɔk. Thilɛ ba liet kä thilɛ a dɔŋ. Ca pathi jäli yak rɛydɛ nä. Dee kulɛ riet kɛ riet wä kuny la rɔ ŋuɔth ku yɛn wec dɛ ba̱ny piny ɔ kä mëë yɛn i̱ nuääri nɛnɛ bakɛ thuk in diaal yɛn ram kɛl yɛ bi doth. Gat ga̱a̱cni riɛk kɛ jɛn ni rɛy lɔɔk ɔ mɔ. Bä päl la ci kɛn tet kɛ lɛl ni nhiamdɛ. Ɛ dak kuoth bä kɛ juɔc ni thɔɔri, ni thɔɔri go̱ri. Gari ci gat di rɔɔdiɛn ŋuɔt ŋa̱ny gar. Ɛ walɛ ba kulɛ juɔc ni ŋɛ rɛy pa̱a̱m kä Jubɛ kiɛ ba kulɛ juɔc ni ŋɛ ni. Kömi thilɛ riet nhial bi raan lor. Riŋɛ kɛ ban ni lual in ban ni jiääk in. Ilɛ bi rɔɔn a lar. An dee jiök ɣöö nɛnɛ ci lɔc tɛth yɛ. Yɛ lɔw Nuäär, Bosher. Cia mi gɔaa cia la lɔŋ kɛnɛ IO in te rɛydun. Dee ku tëëdi ci kɔr luäk mi la kɛn a thiec kɛn ja̱a̱ŋ i̱ ŋu i̱ IO. Dee ji̱ bo̱r rɛydun in ji̱ IO. Why no? Kä guɛl waŋ. Ɛ duŋa ciɛ duŋ ni ɛn ŋän ja̱a̱ŋ kä mali cɛni. Tëë bäk nööŋ ɛ ko̱o̱r kɛ tay tayni rɛy bi na bä näk kɛ tay tayni. Kɛ nɛy di com. Kɔn wanɛ thi̱n. Laknɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ ŋäcɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ 2026. A ŋäcɛ Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni. Kä ja̱ŋ ŋäcɛ wee kumɛ ciɛ kumɛ rɛl bi raan ɛ ka̱n kä kɔn. Ciɛ mɛ kuäran te rɛc ɔ bɛ kar. Puɔ̱nydɛ. Ji̱ Nuäärä mɔ mi ti̱i̱ rɛc ɛmɔ. Wurɛ cur ni ja̱ bi ni wä mam thɔŋ mi bɛ raar. Ɛ nɛy rum kɛ ji̱. Cakɛ thar ɛ yɔny ɛ täämɛ wä ni na kɛ wä riɛc kɛ ni yɛ la ko̱l. Mɛ banɛ cop ni kui̱ yiëër ɔ kä Jubɛ mɛ banɛ wä rɛɛt gua̱a̱r rɛɛt kɔn thi̱n wä kɔn kä Bar Kadhal wala wä kɔn kä Yugɛnɛ banɛ wä wä thi̱n. Pilith ji̱ ca mam kui̱c ber kui̱c. Thank you. Jɛn dee lar yɛn ɔmɔ Taban Dɛŋ. Cɛn bee jiök ni ji̱ yɛn ɛ lo̱l. La̱tdɛ min lät yɛn ɛ bakɛ yɛ jek. Bakɛ yɛ jek kɛ Kiir kɛɛl. Thank you. Ɛn cɛn bi wä lɔ. Viva, viva, viva. Thank you.